Família husi Amu Maubere agradese ba Igreja no Governu Timor-Leste. Iha misa funerál ba Amu Domingos Maubere nia mate isin iha katedrál, reprezentante família, Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio, hato'o agradese ba governu no igreja ne'ebé tulun ona família, liuhusi apoiu finanseiru durante Amu Maubere halo tratamentu saúde iha estranjeiru no ikus iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ba-pater sira, ha'u la konsege temi ida por ida. Hahú husi estrutura dioseze, to'o ba amu sira servisu parókia. Ba amu di'ak, ami agradese wa'in. Tantu ba amu sira membru mós dioseze Dili, Maliana no Baucau. Ami agradese mós ba reprezentante Vatikanu iha Dili. Ba Estadu Timor-Leste, ba Na'i Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, hanesan Prezidente fó ona rekoñesimentu Estadu nian ho títulu Orden Nicolau Lobato ba Padre Domingos Maubere nia luta ba libertasaun. Hanesan mós amigu, Na'i Prezidente sempre iha tempu balu buka konversa, fó korajen, hahú husi tempu rezisténsia, ba to'o ikus liu iha dia 13 de maio, dura vizita ikus Na'i Prezidente nian ba mundu. Ba Na'i Primeiru-Ministru, ne'ebé maka hahú sempre bolu maun boot Xanana, kontribuisaun sira ne'ebé maka maun boot halo ba ami, iha ohin ami hakarak deklara iha ne'e katak ami sura hela, ami la presiza tan. Iha biban ne'e mós reprezentante família ne'e hato'o agradese ba ema hotu ne'ebé sempre fó korajen ba Amu Domingos Maubere, wainhira hala'o tratamentu ospitál, liuliu médiku sira ne'ebé esforsu maka'as atu salva padre nia vida, maske realidade hatudu oin seluk. Amu Maubere hakotu iis ho idade 73 iha sesta loron 16 fulan ne'e, tuku 7 dadeer liu minutu 5, iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba sofre moras komplikadu. Luciano Amaral, Dilma Suzeiti, GMN.